croeso nôl! Fel ydych chi'n gwybod, fi Diela a fi Lili. Heddiw rydyn ni am drio arbrawf arall i sut i greu mwg donuts siap cylch fel yma. Be da ni angen? Wel, da ni angen botel plastig wedi cael ei dorri'n hanner, balwn, Mae fod y wag y botel. ia, botel angen fod yn wag, da ni'n mynd crelyn sydd efo dŵr neu bebynnig sydd mewn. Ond da chi'n torri'r balwn a rhoed y dros. Torri'r balwn yn hanner fel nath ni'n neud efo'r botel, a da ni angen tri ffyn o glaneith. Ia. Tri ffyn o glaneith. Beth am gychwyn? Mam? Cofiwch gael help oedolyn wrth gwneud hyn. Waw, y Lili y mwg. Waw! Mae llenwi fewn i'r botel. Ydych chi weld? Waw! Yn sydyn. Waw! Mae'r mwg yn dod allan. Fel donuts. Trwch di weld, Lili. Dyna chdi'r botel. Waw! Yn glio neis hefyd. Waw! Wow! Wow! Diolch am wylio. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Dewch yn ôl ar YouTube channel ni, Ella ac Lili. Tara am wan. Tara! Cadwch y saff. Cadwch y saff.